Família matebian husu tulun ba Kay Rala Xanana Gusmão hodi transporta mate-isin ba Oekusi, tanba la hetan atendimentu husi governu. Sentimentu triste ne'e hato'o husi família matebian Anita Elo no Nicolau Sipa, tanba durante semana rua ona família sira esforsu atu bele transporta mate-isin ba Oekusi, maibé parte Ministériu Solidariedade Sosiál no parte saúde duun malu kona-ba prosesu ne'e. Tanba ne'e família matebian deside hasoru direta líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, hodi husu tulun atu transporta mate-isin ba Oekusi. Rona informasaun ne'e, Xanana Gusmão tun direta hodi tula mate-isin ba barku rápidu hodi transporta ba Oekusi. Durante ne'e ne'e, ami urus atu bá, maibé durante ne'e ne'e, ami urus surat bá-mai, entaun ida-ne'e ne'e difisil la halimar atu lori matebian atu bá iha Oekusi. Tanba ne'e ami husu avó Nana nia ajuda, entaun ohin loron avó Nana konsege lori duni mate-isin bá iha Oekusi. Mate-isin ida-ne'e, ida fali iha semana rua ona, entaun sira urus surat bá-mai mós hanesan. Ami bá to'o iha MSS, MSS hatudu fali dehan katak mai fila fali iha ospitál, mai to'o ospitál haruka fila fali, ami tenke bá fila fali iha MSS. Entaun to'o iha MSS, ami difisil la halimar ami atu hetan transporte. Tanba durante ne'e ne'e ró mós la halai. Depois, husi darat mós labele. Entaun ami tenke urus ida-ne'e, tenke urus ida-ne'e atu nune'e liuhusi darat. Maibé no fim darat mós labele. Ami mós sira dehan katak ami rona info husi balu dehan katak ami tenke prepara osan 500 dolar atu nune'e ami bele enxe mina bá iha kareta ambulánsia no mós bá kondutór. Maibé no fim ami-nia forsa la to'o atu selu ida-ne'e. Tanba ne'e dalan la iha ami atu bá transporta mate-isin atu bá iha Oekusi, entaun ami tenke bá iha avó Nana nia uma hodi husu ajuda. Ohin loron ne'e iha dadeer-saan ida-ne'e avó Nana konsege lori duni mate-isin na'in-rua ne'e bá iha Oekusi. Diretór Versado Shipping LDA, Sansão Gomes hateten, úniku rekursu ne'ebé iha mak barku rápidu. Tanba ne'e Diresaun Nasionál Transporte Marítima halo ona inspesaun no hetan autorizasaun hodi tula mate-isin rua ne'e. Transporte Marítima husu sira para fó autorizasaun ita bele tula mate-isin na'in-rua ne'e. Sei sira mai halo inspesaun iha loraik, depois sira autoriza, ho kondisaun balu ne'ebé ita tenke preenxe, tenke halo didi'ak, kaixaun ne'e tenke falun ho ai, depois ho lona, ne'ebé ita halo tuir saida mak sira rekomenda, konsege horikalan hotu, i ohin dadeer, maun boot rasik akompaña mai ita sa'e. Tantu ita fasilita, bele transporte hela matebian na'in-rua ninia isin-lolon, para fila fali ba sira-nia rai Oekusi. La iha problema, sei Diresaun Nasionál Transporte mai haree tiha, tantu la iha problema. Tanba agora daudaun neste momentu úniku rekursu ne'ebé ita iha mak ida-ne'e. Ita para transporte populasaun husi Dili ba Oekusi, i Oekusi mai Dili. Família matebian tanis no hakuak líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hodi husu obrigadu tanba ajuda ona sira hodi transporta mate-isin ba Oekusi. Jimmy Fernandes, GMN.